Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Bolon Tungjang. Finally, guys, non abangke aning angsam jui dam, garden jui dam pen nangle-etlo. Pen non abangke dak pani puri nangcho jo. Apuni nung theklongji lapu. Si non abang pani puri cho-et ajat-etlo, si non abangke sang si. Non neli main road alongsi dodun atum. So dak penang ajak dinglo neli. Vlogs kaselam le chiklo jon sose lo, vlog selam le. Pi apotsi selam ledet ma putangte, lahelo isi abang aning koi don atum neli adi. Kaselam ta kethekthe pulo ne kopilo ne, mane nanglang pi atum avedet titi. Videos abang avedet titi neli. Amatsi selam ingtungdet ma so dak abang neli ingtonkoklo guys atum lasi. Pini asapso short video asapso 2-3 minute lapuson video selam thuji pusi anke non klem thulo si jo. Non neli kedo ke. Daksi do don atum jo. Daksi do. Lapu ho nelitum kedo ke. Lapen neli chor abangke lapu ho duty klem ke. Lapu ho. Neli abangke lapusi keklem. Neli pusi klemlo, neli chor abangke lapusi klemlo. Si nahalo nanglitum pen ajak dingklui pen chetong thulong pen apotsi ning aronglo si nanglitum jongsi neli video kelang pen like pi lapen subscribe, neli channel along subscribe lo tangte neli tame video kaselam abangke ning arong muchotpo, interesting abang do muchotpo. Si lahenlo guys atum, problem abang lahenlo. Neli penang ana video selamlo hedi, kaselam ta me kethekthe apot ne pi pulo ne hedi. Amatsi subscriber ta avepin lang lapen nanglang pi abang avedet titi amatsi neli laso dak abang ingtonkoklo guys atum lasi. Non lang on jo. Dopik an jo. Theklonglo bo. Monit ke phirpik jo don atum jo. Lasi isi abang lahenlo. Jongsi vlogs kaselam jongsi chethang nangji putangte hedi, vlogs kaselam abangke therak rere nangji, phere rere nangji, jontum ajat klem hai nangji. Example hala hedi, B-boy session. B-boy session thakthak si ekdom ason ason kaprek kaprek lason selam thek nangji lapen selam hai nangji anlo tangte lang atum tame dopo lapen viral po lapen chethangpo lasi. Neli abang lason thekthe pu, just pu medium hedi. Just pu medium, simple vlogs abangsi keselam lam don atum. Ahut pen nane kejui dam hedi. Kejui dam lapen ahut pen kecho jun ahut pen lapen ahut pen ketun kedang. Lapuson a vlog si neli kaselam lam don atum lasi. Pini sitame thik lason thakthaklo. Open neli tengdet selamdet, lahai reels kadokave selam rong ma hedi. Hadak pu chingki chethan kejui amatsi lahai abang tengdet ma selam juidet amatsi ke la non garden jui damdet pen vanglo non abang dak pani puri nangcho. Non abang cho-et jun-etlo mo pen kecho paklang nangji pulo tame la neli reels along abang theklongji. Neli Facebook along abang theklongji don atum. Sitangte pulo don atum ante non abang grapes chonam pon lang pu. Non abang damthupo tangte non ke kedam a video le lang pulo tangte grapes chonam pon lang. Alo grapes na mai hodak ko la gari wala lo. Gari wala lang oh. Dak ma jo. Ave bola de ma jo. Do ke. Finally, non dak pen abang ke nelitum orange ponlo, grape ponlo lasi. Non abang ke hem le rok pen kecho dampo angdeng lo don atum. Lasi dak mepikpik jo, nanglitum tame longji dak apple do, grape do, lapen orange do, mango do, dak everything longji lapu bhaiya dukan lo. Lasi nanglitum dak la humlun dak ke ador mepikpik lapen chomepik, pen chingki mepik. Non si dampo dei. Guys, finally non abang ke jui dam-etlo. Si non abang ke grape chovanlo, pen orange chovanlo don atum. Pen lake kopula amen ho, oi. Supho. Kopune amen chinine neke. Chiku, chiku. Chiku to, supata, chiku. Tangte don atum non abang ke neli ke apple chopo beli. Dokpik an don atum. Oh. Tangte don atum, pini a-video abangke lapu-ansi neli pijir pon kokpo. Kelang dam an tame tengne rinon, subscribe ik tha neli channel along. Lapen nang share pi ik tha don atum. Neli nangtum aphansi choningrilo pen ningthelo si pini a-video abangke lapu-ansi don pon kokpo don atum jo. Grab cholo. Dok pi don. Nang na bye bye.